มันจะของตากน้ำไม่ไหวเลย ของวัดตากน้ำ อยู่วิหารเจ้า ไปอยู่ โอ้ ไอ้รอบหน้าคือหยังอะ คือไผ คือเจ้าอะ ผมอยู่วิหารนะ อยู่ก็มีลูก นี่นะ คือเจ้ามาขอเจ้า อ๋อ คือเจ้าอะ ผมวัดตากน้ำ ที่สังฆทานบ่ ใช่ ผมได้ถามวัด ได้ถามว่าพรรษาเท่าไหร่ พรรษา 14 ผม 28 Buddho sabbaññutañāṇo dhammo lokuttaro varo saṅgho maggaphalaṭṭho ca iccetaṃ ratanattayaṃ etassa ānubhāvena sabbadukkhā upaddavā antarāyā ca nassantu sabbasotthī bhavantu no. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kesavāramathaluṅgaṃ varaññathattuṃ sudevanāmakaṃ nāḷādevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Paññā vā asmiṃ yeva candimā iva thārayaṃ piṭakattaye sāsana niyyānike-ti. Mokkhapaṭhamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ saṅghasopanāṃ paṭhamaṃ pubbajjaṃ gahapetvā pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe pucchā svāhā. สาธุชนทั้งหลาย ได้ร่วมบูชาพระบรมธาตุดอยสุเทพ ขอให้ท่านทั้งหลาย โชคดี มีสุข มีอายุมั่นขวัญยืน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ นึกคิดประสงค์สิ่งใด ขอให้สำเร็จสมใจปรารถนา จงทุกประการเทอญ สาธุArahaṃ sammāsambuddho, svākkhāto yena bhagavatā dhammo, supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ, imehi sakkārehi yathārahaṃ, āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi, pacchimājanatānukampamānasā, ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu, amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Sambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Buddhavārahantavaratādiguṇābhiyutto suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃ va sūro vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Buddhassāhasmi dāso va buddho me sāmikissaro. Buddho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Yeyaṃ vācā yāva cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karoma se. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko, opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ. Dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāso va, dhammo me sāmikissaro. Dhammo dukkhassa ghātā ca, vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Handa mayaṃ saṅghānussatinayaṃ karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saddhammajo supaṭipattiguṇādiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro. Saṅgho dukkhassa ghātā ca, vidhātā ca me, saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Iddhūpadesaye vāya sabbasampattisiddhiyā, sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā, sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā, sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tiṭṭhati saraṇasaraṇā ettha lokantare vā bhummā bhummā tatheva guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ. Ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Cakkhāvālesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhā suvisesato sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi-accha-taraccha-sūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devakāyasānaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācāyuda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchadāya, abyāpajjhā anīghā vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānarase paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Kusalā dhammā, abyākatā dhammā, sukhāya vedanāya sampayuttā dhammā, dukkhāya vedanāya sampayuttā dhammā, adukkhamadukkhāya vedanāya sampayuttā dhammā, vipākā dhammā, vipākadhammadhammā, nevavipākanavipākadhammadhammā, upādinnupādāniyā dhammā, anupādinnupādāniyā dhammā, anupādinnānupādāniyā dhammā, sakilesasakilesikā dhammā, asaṃkiliṭṭhasaṃkilesikā dhammā, asaṃkiliṭṭhasaṃkilesikā dhammā, savitakkasavicārā dhammā, avitakkavicāramattā dhammā, avitakkavicārā dhammā, pītisahagatā dhammā, sukhasahagatā dhammā, upekkhāsahagatā dhammā, dassanena pahātabbā dhammā, bhāvanāya pahātabbā dhammā, neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā dhammā, dassanena pahātabbahetukā dhammā, bhāvanāya pahātabbahetukā dhammā, neva dassanena na bhāvanāya pahātabbahetukā dhammā, ācayagāmino dhammā, apacayagāmino dhammā, nevācayagāmino nāpacayagāmino dhammā, sekkhā dhammā, asekkhā dhammā, nevasekkhā nāsekkhā dhammā, parittā dhammā, mahattā dhammā, appamāṇā dhammā, parittārammaṇā dhammā, mahagghatārammaṇā dhammā, appamāṇārammaṇā dhammā, hīnā dhammā, majjhimā dhammā, paṇītā dhammā, micchattaniyatā dhammā, sammattaniyatā dhammā, aniyatā dhammā, maggārammaṇā dhammā, maggahetukā dhammā, maggādipattino dhammā, uppannā dhammā, anuppannā dhammā, uppādino dhammā, atītā dhammā, anāgatā dhammā, paccuppannā dhammā, atītārammaṇā dhammā, anāgatārammaṇā dhammā, paccuppannārammaṇā dhammā, ajjhattā dhammā, bahiddhā dhammā, ajjhattabahiddhā dhammā, ajjhattārammaṇā dhammā, bahiddhārammaṇā dhammā, ajjhattabahiddhārammaṇā dhammā, sanidassanasappaṭighā dhammā, anidassanasappaṭighā dhammā, anidassanānuppaṭighā dhammā. Rūpakkhandho, vedanākkhandho, saññākkhandho, saṅkhārakkhandho, viññāṇakkhandho, dvādasa āyatana, cakkhvāyatanaṃ, rūpāyatanaṃ, sotāyatanaṃ, saddāyatanaṃ, ghānāyatanaṃ, gandhāyatanaṃ, jivhāyatanaṃ, rasāyatanaṃ, kāyāyatanaṃ, phoṭṭhabbāyatanaṃ, manāyatanaṃ, dhammāyatanaṃ, 18 dhātuyo, cakkhudhātu, rūpadhātu, cakkhuviññāṇadhātu, sotadhātu, saddadhātu, sotaviññāṇadhātu, ghānadhātu, gandhadhātu, ghānaviññāṇadhātu, jivhādhātu, rasadhātu, jivhāviññāṇadhātu, kāyadhātu, phoṭṭhabbadhātu, kāyaviññāṇadhātu, manodhātu, dhammadhātu, manoviññāṇadhātu, pavissa indriyāni, cakkhundriyaṃ, indriyaṃ, ghānindriyaṃ, jivhindriyaṃ, kāyindriyaṃ, manindriyaṃ, itthindriyaṃ, purisindriyaṃ, jīvitindriyaṃ, sukhindriyaṃ, indriyaṃ, somanassindriyaṃ, domanassindriyaṃ, upekkhindriyaṃ, santindriyaṃ, vīriyindriyaṃ, satindriyaṃ, samādhindriyaṃ, paññindriyaṃ, paññāyassanāmindriyaṃ, aññindriyaṃ, aññātāvindriyaṃ. Cattāri ariyasaccāni, dukkhaṃ ariyasaccaṃ, dukkhasamudayo ariyasaccaṃ, dukkhanirodho ariyasaccaṃ, dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo. Dassa pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā yā vaññā paridevanā, na taṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ, yadidaṃ cīvaraṃ tadupabhuñjako ca puggalo dhātumattako nissatto nijjīvo suñño. Sabbāni pana imāni cīvarāni ajigucchanīyāni, imaṃ pūtikāyaṃ patvā ativiya jigucchanīyāni jāyanti. Yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ, yadidaṃ piṇḍapāto tadupabhuñjako ca puggalo dhātumattako nissatto nijjīvo suñño. Sabbo panāyaṃ piṇḍapāto ajigucchanīyo, imaṃ pūtikāyaṃ patvā ativiya jigucchanīyo jāyati. Yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ, yadidaṃ senāsanaṃ tadupabhuñjako ca puggalo dhātumattako nissatto nijjīvo suñño. Sabbāni pana imāni senāsanāni ajigucchanīyāni, imaṃ pūtikāyaṃ patvā ativiya jigucchanīyāni jāyanti. Yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ, yadidaṃ gilānapaccayabhesajjaparikkhāro tadupabhuñjako ca puggalo dhātumattako nissatto nijjīvo suñño. Sabbo panāyaṃ gilānapaccayabhesajjaparikkhāro ajigucchanīyo, imaṃ pūtikāyaṃ patvā ativiya jigucchanīyo jāyati. Sambuddho uttamaṃ dhammamatthakā mahāsaṅghaṃ pamodeti. Iccetaṃ ratanattayaṃ buddho dhammo saṅgho cāti nānāhontampi vatthuto aññamaññaviyogā va ehi bhūtaṃ panatthato buddho dhammattha potthā dhammo saṅghena dhārito pasīdito dhammo ca sāvako buddhassa itikamantame vigaṃ visuddhaṃ uttamaṃ seṭṭhaṃ lokasmiṃ ratanattayaṃ saṃvattati pasannānaṃ attano suddhigāminaṃ sammāpaṭibhājantānaṃ paramāya visuddhiyā visuddhi sabbakālesehi hoti dukkhehi nibbuti nibbānaṃ paramaṃ suññaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ etena saccavajjena suvatthi hotu sabbadā. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā upaddavantārāyā ca upassakā ca sabbaso mā katāti sampujjesu rakkhaṃ sayyāmaname vigaṃ ārogyasukhaṃ devatā to dīghāyukā pi ca sabbaguṇañca sampattayo sukhaṃ sabbattā sotthī ca bhavantu sabbāvattanti sayyāmanaṃ ratapālinaṃ tejarattañca rakkhantu sayyāmarattikā devatā sayyāmanaṃ ratapālīhi dhammamisehi pūjitā siddhamatthu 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 idaṃ balaṃ etasmiṃ ratanattayasmiṃ sampasādanatejaso. Rāmanantañāṇaṃ satuttamaṃ dasabalaṃ karuṇādivasaṃ sakkārabhājanamabhājanamaṅgalānaṃ saddhānatena satataṃ sirasā namāmi vīraṃ visāradamabhalabhujaṃ purādiṃ dhīrantaropamadiṭṭhiṃ thīradhammakāyaṃ paraṃ gataṃ bhavabhayākarasāgarassa sāraṃ janesu sugataṃ sirasā namāmi loke kacchakkhumatulamalapañcacakkhuṃ loke kasāramasaramalatammasāraṃ loke kabandhumalavintusahāyabandhuṃ loke kacaruthīlakaṃ sirasā namāmi vītopamāṇamapamāṇamanāthanāthaṃ suddhaṃ susuddhanayaṇaṃ nayanābhirāmaṃ saṃsāracakkamathanaṃ varadhammacakkaṃ cakkaṃ kheto ruccaranaṃ sirasā namāmi nekkhammamantabalavaritarāgayakkhaṃ metthaṃ ussāsamittāgotamahāhutāsaṃ paññāpadīpahattamohamahanthakāraṃ lokatthacarupattāraṃ sirasā namāmi saddhammarājamaparājitadhammasenaṃ saddhammatejahattamarasokorasenaṃ saddhammadesanamanoharabherikhosaṃ saddhammasāramakkhutaṃ sirasā namāmi yuttaṃ guṇehi sakkārehi sunirmālehi sotthihi uttamakkhilehi savāsanehi byāmappabhākatipasurakkhaṇāpamāropasotthitattānuṃ sirasā namāmi paññādivākaravinigatadesanādāniruddhā sabbapāravādakaṇṇantakāraṃ kāruññavārinā nivāritā lokadhāpaṃ dukkhakicchāravisāraṃ sirasā namāmi yaññañāṇaṃ sakkarameva pariggahitaṃ jātāhi ñāṇakaruṇāhi mahāsāvāhi lokassa dukkhamavathūya sukhapathāyi gokakkhanāthamaturaṃ sirasā namāmi byāmappabhāvalayacārusurindacāpaṃ uṇṇānurāsivisāruccharavisūsāraṃ dhammaṃ vuvutthitāmitāmita sādhussāsaṃ sabbaññumekhamanākaṃ sirasā namāmi. Pāpūpaṭāpanapāranaparantapantaṃ ajjantacantacjananacjanakaṃ sabbaggasabbapāpakaṃ caraṇañcanaṇaṃ sabbabhidukkhasābalaṃ sirasā namāmi. Sukkaṭamamitabhūte lokanāthaṃ namitvā kusalamupacittaṃ yantena tejojātena virayamupānayantā lokādubbhikkhadukkhā vipūlassa dhīrā dhāravasīlo hotu me taṃ. Paccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya abyāpajjhaparamatāyāti. Niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sirikititi visuddhā mātā āgipiyā hoti mahāvajirarājino rañño bhuvi paraseva dīgharattaṃ manāpiyā sabbuddhamāmikā ākāsaṭṭhikā puññakāminī nissammākārinī hoti atisañhā viyyatthikā sabbesaṃ kāyavāsīnaṃ sukhatthānaṃ bāyuñjane dhīraṃ bhūmibalaṃ seṭṭhaṃ anupantātha hitāhi sampādeti kāraññāni mahākāruññatejasā sipānijīvanopāye satte ca anusāsanī bahusippikakammañca anugaṇhāti yoniso varodakānurakkhāya sabbadā vuḍḍhidāyinī bahukatte sikkhāpade bhaguppatte vicakkhaṇā dasūpakāramakkhamaddhāyikā sukhajīvino bhiyyo so taṃ sampasaṃsanti paggaṇhanti ca sabbadā. Esānisā vayo buddhā dvenavuti vassikā guṇesā parijānantā te massa jayamaṅgalaṃ. Ratanattayānubhāvena katapuññāna tejasā vijitaṃ rājamātā dīghāyukā nirāmayā vaṇṇupetā balupetā sukhitā hontu sabbadā. Dukkharogabhayā pāpaggahehi muccantu ciraṃ jīvantu dayānaṃ siribhūtavisesato varakittiya sabbucca paññā yantu nirantaraṃ. Aṅgārano dayānaṃ piyakhattiyo mahātejānubhāvo ca bahusattavicakkhaṇo dhammaṃ kataññutā dāyī buddhādhipīpakāravo tayamānasā sampanno satthakāranakovido saṅghānupādānena dhammikā rakkhatutiyā sabbesaṃ dhanānampi sabbesaṃ ratavāsīnaṃ sabbakiñcānikāreti sārathikāni sabbaso mahārājaka aggehi anekehi samāpito sarathavuddhi kaṇṭāne dhīrajito anindriyo tasmā dāni narindo yaṃ sampuññapuññapāramiṃ varasaccikivāsasādasamo hoti khattiyo ratanattayānubhāvena rājūnaṃ puññatejasā mahārājā dīghāyuko nirāmayo vaṇṇavā balasampanno sukhito hontu sabbadā. Rattābhipālanopāyaṃ vicārayaṃ vayoniso rasaṃ dhammena kāretu rājadhammaṃ akopayaṃ sambuddhasāsanaṃ seṭṭhaṃ upaṭṭhampatu ṭhānaso papotu sabbasottiñca jayamaṅgalaṃ ciraṃ rase patiṭṭhātu sadā bhadrāni passantu sabbantarāyamukhāya devā rakkhantu naṃ sadā. Balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Maṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Namo dhammāya, namo saṅghāya, appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, buddho me nātho, dhammo me nātho, saṅgho me nātho, kammaṭṭhānaṃ me nāthaṃ, kammaṭṭhānadāyakācariyo me nātho, ahaṃ bhante buddhānussati kammaṭṭhānaṃ yācāmi. Buddhānussati kammaṭṭhānaṃ. Etha me bhante, ahaṃ bhante, pīti upacāra yācāmi. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā, ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā, suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca, brahmamārā ca indā ca lokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca, sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me, sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho, dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca, saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi guru upajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi Pariṇāmamukhajjhita sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, anumodāmi. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.